Республикам, норуотум иннигэр бүгүн олохпор биир улахан быһаарыныбын тиэрдэбин. Ол курдук Ил Дархан дуоһунаһыгар үлэлээн кэлбит боломуочуйаларбын тохтотон отставка баран эрэбин. Бу быһаарыныы ылынарбар икки түгэн төрүөт буолла. Мин бэйэм бу Саха сиригэр салайааччы быһыытынан үлэлээбитим балайда өр буолла. Ол сылларга кадр ротациятынан дьарыктаммыт буоламмын, кадрдар саҥардыллан иһиэхтээхтэр диэн алларыттан үөһээҥи ылы таһымҥа бу буолуохтаах диэммин принципкэ салайтаран Россия государственный президенэ Владимир Владимирович Путин саҥа алта сыллаах срокка талыллан хаҥалыы сылы-соругу туруорбутунан сибээстээн бу соруктары хаҥаттан, эрдэттэн олоххо киллэриигэ үлэлэһэр саҥа салайааччы наада дии саныыбын. Ити бастакынан, иккиһинэн буоллаҕына, биһи республикабытыгар кэнники сылларга Россия атын субъектара курдук балайда элбэх киирсиилээх быыбардар аастылар уонна буолаары тураллар. Ол курдук быйыл биһи Ил Түмэн депутаттарын талыахтаахпыт. Эһиил Ил Дархан быыбара буолуохтаах этэ. Бу холобура быыбардар сыллата буолар буоланнар биһиги быыбардааччыларбытыгар даҕаны, биһи республикабыт үлэтигэр-хамнаһыгар даҕаны, балай даҕаны, моральнай даҕаны, материальнай даҕаны ноҕурууска буолла. Ол иһин бу холобура быйылгы буолаары турар быыбардарга Ил Түмэни кытары Ил Дарханы талар сөптөөх дии саныыбын. Онон ити икки олоҕураммын бу быһаарыны ылынным. Аны бу баһа холобура ити Ил Дархан быыбарын быйыл холобура ыытар буоллахпытына, бу аҕыйах хонук иһинэн быһаарыны ылыныахтаахпыт. Ол иһин бу бүгүн именно ыам ыйын 28 күнүгэр бу быһаарыы ылынна. Мин биир дойдулаахтарбар сахам дьонугар-сэргэтигэр этиэхпин баҕарабын Рабочайтан саҕалаан республика алтатыгар талыллан үлэлиэхпэр дылы бэйэм бу үлэм-хамнаһым дьайыыларым барыта республика олохтоохторун нэһилиэнньэтин интэриэһиттэн уонна государство интэриэһиттэн таххаллар. Оннук үлэлээн-хамсаан кэллим диэн этиэхпин баҕарабын. Онон бу үлэлиир сылларбар бэйэм норуоппун кытта тэҥҥэ аалсан, кини кыһалҕатын, кини үөрүүтүн-көтүүтүн үллэстэн кэллим. Итиэннэ норуотум иннигэр аһаҕас, холобура, төһө кыалларынан бу туох үлэ-хамнас барарын сырдатан, норуот тугунан тыынарын бэйэм кэпсэтэн, билэн-көрөн кэллим. Мин махтаныам этэ бүгүн Саха сирин олохтоохторугар, быыбардааччыларыгар өйөбүллэрин иһин. Махтаныам этэ Россия президенэ Владимир Владимирович Путиҥҥа өйдөбүлүн уонна өйөбүлүн иһин. Уонна мин махтаныам этэ бу биһиги республикабыт былаас органнарыгар миигин кытта конструктивнай уонна дьолобуой быһыыга-майгыга үлэлэспиттэрин иһин. Мин бэйэм олоххор баар принциптэрбэр хаалабын. Мин саныыбын, мин уопутум, мин өйүм-санаам, дьонум сэргэм туһугар кыра да дьоллорго, улахан да дьоллорго төһө кыалларынан туһалаах буолуо инникитин даҕаны диэн бэйэм ону толкуйдуубун. Уонна оннугу ситиһэ сатыам диэхиним. Онон дьэ барыгытыгар дьолу-соргуну, эйэни, самое главное бу Сахабыт сиригэр Россияҕа инникигэ эрэллээх буолууну өтөрүмүөххэйин, түмсүүлээх буолуоххайын.